Baslanadı, qutlı bolsın toy menen, sazı menen shıraylı ǵoy toy degeni. Miyman keler, hár biri bir oy menen, qızıq bolar qaraqalpaǵımnıń toyları. Áwelem bar, assalawma áleykum, húrmetli áziz miymanlar. Minekey, búgin quyashlı Qaraqalpaqstanımızda, aspanımız ashıq, elimiz tınısh, xalqımız bayramlardı bayramlarǵa, toylardı toylarǵa ulastırıp atırǵan bir payıtta, usınday ájayıp sánede ullı shańaraq, Esqapulovlar shańaraǵında biziń Muhammaddin aǵamız hám de Zarapshan jeńgemizdiń shańaraǵında qos quwanıshlı shadiyana toylar baslanbaqta. Yaǵnıy eki birdey ul perzentiniń qolın hadallap, musılman qılıp atır eken. Minekey, Raxman balamız hám de Ramazan balalarımızdıń qolı hadallanıp, musılman bolıp atır. Ilayım, usı balalarımız elge belgili, el basqarǵanday úlken bir azamat jigit bolǵay deymiz. Qala berdi, jaqsı adamnıń quwanıshı qos keler dep, minekey, Raxman balamızǵa niyetlep arnayı aydarshash qoyılǵan eken. Búgin, minekey, usı aydarların qıyıw qarsańında turmız hám de ózleriniń shańaraǵında jaqsı niyet, quwanıshlı kúnin siz, áziz miymanlar menen bólisiw maqsetinde Shımbay qalamızdıń orayında jaylasqan payızlı toyxanamız Muzappar toyxanasında qos quwanıshlı toylar baslandırmaqta. Yaǵnıy aytqanda, súnnet toylar hám de aydar toylar. Demek, áziz miymanlar, toylar toyǵa ulassın deymiz. Ullı shańaraq, Eskapulovlar shańaraǵında baslanıp atırǵan usınday qos quwanıshlı shadiyana toyımızǵa payızlı toyxanamız Muzappar toyxanamızdıń toy dasturxanına kelgen bárshe miymanlar, xosh kelipsizler, aǵayinler! Raxmet. Súnnet demek, uldıń jigit bolǵanı, eldiń júgin jelkesine alǵanı, záberdeslik jol basında turǵanı, súnnet toylar qutlı bolsın, xalqıma. Demek, áziz miymanlar, búgingi keshemizdiń qaharmanı esaplanǵan Raxman hám de Ramazan balalarımız, er jigittiń bir muradı at bolar, at bolmasa, júreginde dárt bolar dep, arnayı aq atlarǵa minip, toyxanamızdıń ishkerisine qaray kiriwge tayın turıptı. Olay bolsa, bárshe miymanlarımız qollap-quwatlap tursa, búgingi keshemizdiń qaharmanları Raxman hám de Ramazandı ájayıp saz-sáwbetler, qol shapalaqlar menen kútip alamız, aǵayinler. Marhamat! Ala bergen ay balam, dógeregi say balam, ullı toyǵa jıynalǵan, ey, quwanıshlı aynalań. Ullı toyǵa jıynalǵan, ey, quwanıshlı aynalań. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Jelbireydi aydarıń, kisnep shabar taylarıń, júytkip jeli dúnyanıń, inabatlı aylawıń, júytkip jeli dúnyanıń, inabatlı aylawıń. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılman Salamat bolsınlar, ázizler. Minekey, búgingi keshemizdiń qaharmanları esaplanǵan Raxman hám de Ramazan balalarımız aq atlar menen toyxanamızdı aylanıwdı dawam ete bersinler. Oǵan shekem men ózleriniń bir jaqsı tilekleri, duwa pátiyaları menen ullı shańaraqta baslanıp atırǵan usınday qos quwanıshlı shadiyana toyımızdı ashıq dep járiyalap beriw ushın ortamızǵa shańaraqtıń bir qatar jas úlkenlerin mirát etsem. Olay bolsa, ázizler, men ortaǵa shaqıraman, minekey, usı shańaraqtıń jas úlkeni Rafatdin aǵamızdı ortamızǵa mirát eteyik. Qala berdi, Kamalatdin aǵamızdı ortamızǵa shaqıramız. Jáne de, minekey, Toydıq apamızdı ortamızǵa shaqırayıq hám de Aysholpan apamızdı ortamızǵa mirát etemiz. Jáne de murındıq apası Tillixan apamızdı ortamızǵa shaqırayıq hám de búgingi toyımızdıń áziz miymanları, yaǵnıy aytqanda, biziń, minekey, Zarapshan jeńgemizdiń ata-anası Perdebay aǵamızdı hám de Bayana qudaǵay apamızdı ortamızǵa shaqırayıq. Jáne de quda tárepten kelgen jas úlkenlerimiz Máriyamgúl apamızdı, Klara apalarımızdı ortamızǵa mirát eteyik. Demek, atı atalǵan húrmetli jas úlken aǵalar, apalar, húrmetli quda-qudaǵaylarımız, marhamat, ortaǵa kelemiz. Ózlerimizdiń jaqsı tilekleri menen, duwa pátiyaları menen búgingi ullı shańaraqta baslanıp atırǵan usınday qos quwanıshlı shadiyana toyımızdı ashıq dep járiyalap beremiz. Toy iyeleri de kelip jaqınlap turayıq. Jas úlkenlerimizdiń aytılıp atırǵan jaqsı tileklerin, duwa pátiyaların qabıl alıp turamız. Marhamat. Negiz haslı zatımız, qaraqalpaq xalqımız. Bizde dástúr toylar kóp, ashıq dasturxanımız. Perzent kelse dúnyaǵa, besik toy dep shashamız. Perzent kelse dúnyaǵa, ey, besik toy dep shashamız. Tay-tay júrip baslasa, tusaw jolın ashamız. Allayar babanıń jolın bersin usı balaǵa. Erkin jáhángir bolıp, dańq taratsın dúnyaǵa. Qulpaq qoyıp balaǵa, aydar toyǵa kelemiz. Qulpaq qoyıp balaǵa, aydar toyǵa kelemiz. Uldıń hadallap qolın, súnnet toyın beremiz. Uldıń hadallap qolın, súnnet toyın beremiz. Allayar babanıń jolın bersin usı balaǵa. Erkin jáhángir bolıp, dańq taratsın dúnyaǵa. Raxmet. Salamat bolsınlar, ázizler. Raxmet. Atı atalǵan jas úlkenlerimiz, keleyik, marhamat. Bir reklamnıy pauza bolsın, yaǵnıy aytqanda, húrmetli miymanlar, 043 Nexia 1 avtokóliginiń iyesi bolsa, iltimas etedi ekenbiz, mashinamız sál qolaysız turǵan eken, bir mashina shıǵa almay atır deydi. 043 Nexia 1 avtokóliginiń iyesi. O, ma, tabıldı ǵoy, ánekey. Raxmet, salamat bolsınlar. Demek, ázizler, biz toyımızdı dawam eteyik. Jańa bir qatar jas úlkenlerimizdi ortaǵa shaqırdıq. Minekey, usı shańaraqtıń jas úlkeni Rafatdin aǵamızdı ortamızǵa mirát etip atırmız. Durıs aytıp atırmız ba ózi? Rastan hám búgingi toydıń jas úlkenleri ma? Tam durıs ǵoy, mınaw aljasıp keshegi toydı aytıp turǵanımız joq pa, aǵayinler, bizler? Kamalatdin aǵamızdı shaqırıp atırmız. He, keliń, aqsaqal, he, otırıń, aǵa. Sol bir-eki adam kúte kórinbeseńiz, bir túrli bola beremiz, sol ǵoy. Biziń Toydıq apamız bar eken, minekey, shańaraqtıń jas úlkeni Aysholpan apamızdı ortamızǵa shaqırdıq. Qala berdi, murındıq apası Tillixan apamızdı shaqırıp atırmız. Jáne de quda-qudaǵaylarımız Perdebay quda aǵamızdı, Bayan qudaǵay apamızdı, arnayı quda tárepten kelgen jas úlkenlerimiz Máriyamgúl qudaǵay apamızdı, Klara qudaǵay apamızdı ortamızǵa shaqırıp atırmız, aǵayinler. Demek, atı atalıp atırǵan jas úlken aǵalar, apalar bolsa, iltimas etemiz, keliń, aǵalarımız, apalarımız. Ózlerimizdiń bir jaqsı-jaqsı tileklerimiz benen, duwa pátiyalarımız benen búgingi ullı shańaraqta baslanıp atırǵan toyımızdı ashıq dep járiyalap bereyik, áziz jas úlkenlerimiz. Áne, sonnan soń toy iyeleri de kelsinler. Usı jas úlkenlerdiń aytılıp atırǵan jaqsı tileklerin, duwa pátiyaların qabıl alıp, tap usı jerge kelip tursınlar. Marhamat. Raxmet, salamat bolsınlar. Endi kelip atırǵan miymanlarımız, xosh kelipsizler. Toylar oń bolsın. Keshiresizler, aǵayinler, bizler sál erterek baslap atırǵan uqsaymız negizi, ya? Bizlerge toyǵa 6-ǵa dep, sizlerge 7-ge dep aytqan uqsaydı negizinde, ya? Kele beriń, miymanlar. Qádemlerińiz qutlı qádem bolsın. Keliń, keliń. Ortada turıp qalmaymız, aǵayinler. Tez-tez, tez-tez tórletip óteyik. Bárshemizge arnap jayılǵan dasturxanlarımız bar. Otırıp jayǵasıp alayıq, aǵayinler. Biz endi mına jerde jasúlkenlerimizdi ortaǵa shaqırıp edik. Usı jasúlkenlerimiz házir ullı shańaraqta baslanıp atırǵan toylarımızdı ashıq dep járiyalap beriw kerek bolıp atır. Keliń, Rafatdin aǵa, keliń, Rafatdin aǵa. Otırıń, kelip otırıń, aqsaqal, keliń. Ha, Kamalatdin aǵam bar, keliń, otırıń, aha. Aljaspasam, bul apam Toydıq apam ba? Há, Toydıq apam da keldi, aha. Murındıq apa ne qıldı eken, Tillaxan apamız, há, Murındıq apası da bar. Al endi bizde quda-qudaǵaylarımız ne qıldı? Quda-qudaǵaylarımız, Perdebay quda aǵamız benen Bayan qudaǵay apamızdı ortaǵa shaqırıp atırıp edik, aǵayinler. Jáne de sol quda tárepten kelgen jasúlkenler, minekey, Máryamgúl apamızdı, Klara apalarımızdı ortamızǵa shaqırıp edik, aǵayinler. Bar ma usı atı atalıp atırǵan quda-qudaǵaylar, qudamızdıń jasúlkenleri bolsa, keleyik, aǵayinler. Bar ma? Keldi ma qudalar? He, solay ma? Ja, eki jasúlken áje bar dep edim. Al, quda-qudaǵayımız keldi, endi jasúlkenler keleyik. Ja, biziń Klara ájemiz benen Máryamgúl ájemiz bar dep edi. Al, kele bersin ájelerimiz, oǵan shekem, húrmetli áziz miymanlar, azǵantay tınıshlıq saqlap, bársheńiz dıqqatlarıńızdı ortaǵa qaratıwlarıńızdı iltimas etemiz. Sebebi, minekey, bir qatar shańaraqtıń jasúlkenleri kelip atır. Húrmetli jasúlken aǵalar, apalar, jáne bir márte bársheńizge assalawma áleykum, xosh kelipsizler. Bársheńizge toylar oń bolsın. Mine, búgin ullı shańaraq, Eskabulovlar shańaraǵında biziń Muxammeddin aǵamız hám de Zarapshan jeńgemizdiń shańaraǵında qos quwanıshlı toylar baslanbaqta. Eki birdey perzentleri, minekey, qolın hadallap, musılman qılıp atır. Ilayım, usı musılman bolıp atırǵan balalarımız Alpamıstay aybatlı, Ernazarday ǵayratlı jigit bolıp, bir el basqarǵanday úlken bir azamat jigit bolıp jetilissin deymiz. Al endi usı shańaraqqa arnalǵan ózlerińizdiń bir jaqsı tileklerińiz benen, duwa pátiyalarıńız benen búgingi baslanıp atırǵan usınday qos quwanıshlı shadiyana toylarımızdı ashıq dep járiyalap beresizler, jasúlkenler. Endi minekey, usı jerde jasúlken ájelerimizden ruxsat bolsa, sebebi erkek adamnıń jolı ullı bolıp esaplanadı, apalar, ájeler, durıs emes pe, ya? Men tilek náwbetin mine jasúlken aǵalarımızdan baslay bersem bola ma, ájeler, apalar, ruxsat ǵoy, ya? Demek, suw saǵasız bolmaydı, el aǵasız bolmaydı. Minekey, usı shańaraqtıń jasúlkeni Rafatdin aǵamızdıń jaqsı tilegi menen baslaymız ba? Rafatdin aǵa, xosh kelipsiz. Toylar oń bolsın, marhamat. Al, Muqash bala, mına toylarıń toyǵa ulassın. Aldı bolǵay toyıń. Mına balalar baxıtlı bolıp, imaratıń ishinde gúmbirlep toylar bolsın. Hámmeniń shańaraǵında usılay toy bolsın. Raxmet, salamat bolıń, minekey, jasúlken aǵamızdıń aytılǵan tilekleri qabıl bolsın deymiz. Al, biz jáne de ájayıp tilek náwbetlerimizdi dawam eteyik. Endi miyman atańday ullı deydi, aǵayinler. Minekey, qudalar kelse toylarǵa, qırǵın tiyer qoylarǵa deydi. Sol aytqanlarınday, usı shańaraqtıń áziz miymanı, búgingi keshemizdiń qaharmanı esaplanǵan balalarımızdıń dayı atası, húrmetli biziń Perdebay aǵa, xosh kelipsiz, aǵa, toylar oń bolsın, qádemlerińiz qutlı qádem bolsın, aqlıq perzentlerińizge arnalǵan ózińizdiń bir jaqsı tileklerińizdi bildirseńiz, marhamat. Assalawma áleykum, el-xalqım. Minekey, búgin Kamaladdin qudamız, Sholpan qudaǵayımız mına eki ulın, aqlıǵın, ózimniń de aqlıǵım musılman qılıp atqan eken, Qudayım oń bolsın. Sol ómir jasları uzaq bolsın, úlken azamat bolsın, el-xalqına bir miyirmanlı jigit bolıp jetilise bersin. Awıl jaqta dayım bar, qorasında tayım bar. Raxmet, salamat bolıńlar, qudalarımızdıń aytılǵan jaqsı tilekleri qabıl bolsın deymiz. Al, biz jáne de ájayıp tilek náwbetin usı shańaraqtıń jasúlkeni, biziń Kamalatdin aǵamızdıń jaqsı tilekleri menen dawam eteyik. Kamalatdin aǵa, xosh kelipsiz, toylar oń bolsın, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlarım. Xosh kelipsiz. Minekey, búgin balamızdı musılman qılıp, sol balalarımız úlken azamat bolsın, azamat jigitler bolsın, ózlerine ónip óssin. Úlken shańaraqlar bola bersin. Hámmeńiz úyińizge jaqsı kúnge, jaqsı toylarıńızǵa barayıq. Raxmet, salamat bolıń, minekey, bir qatar jasúlken aǵalarımız bir jaqsı tilekler bildirdi. Aytılǵan bárshe jaqsı tilekler Alla taalamız dárgayında qabıl bolsın deymiz. Áziz miymanlar, toyǵa keldik ǵoy, aǵayinler, ya, jıynalısqa kelgende hámme sep-serьёзно bolıp, ortada kim sóylep atır eken dep tek qarap otıra beredi ekenbiz, ya. Ortada aytılıp atırǵan jaqsı tileklerge bizler hám tileklesip qosılamız degen mániste arasında bir qoldı qolǵa qaǵıp, shapalaq urıp, minekey, ullı shańaraqta baslanıp atırǵan qos quwanıshlı toyımızdı toyday baslap otırsaq, negizinde jaqsı bolatın shıǵar-aw, ya? Al, onda bir toylar oń bolsın, aǵayinler! Toy, toy bolsın, toy bolsın, bayram bolsın. Toy, toy, toy bolsın, toylar múbárek bolsın. Raxmet, молодец. Mına altawına gáp joq al. Anaw-mınaw 12 adamnıń shapalaǵınan kóp urıp atır mına altawı aldın. Jáne arasına ısqırıp, baqırıp qosıp qoyıp atır. Молодец. Gáp joq, ájapalar, raxmet. Al, demek, biz jáne de ájayıp tilek náwbetlerimiz dawam eteyik. Iyninde aq jawlıǵı, ele bekkem densawlıǵı. Kóbeye bergey bunnan da ilayım, aqlıǵı menen shawlıǵı dep, minekey, jáne de bir qatar jası úlken apalarımız bar, ya. Yaǵnıy aytqanda, arnayı biziń quda tárepten kelgen jası úlken ájelerimiz bar eken, ya. Ájeler, xosh kelipsizler, toylar oń bolsın, qádemlerińiz qutlı qádem bolsın. Marhamat, usı shańaraqqa arnalǵan ózimizdiń bir jaqsı tileklerimizdi bildireyik. Marhamat. Kimnen baslaymız? Ájemnen be? Áje, otırıp ayta ber, otırıp ayta ber. Mine, qádirli miymanlar, mına balalarımızdıń súnnet toyları ózlerine oń bolsın. Dayım úlken azamat bolıp, dáwletli, eline, xalqına bir azamatlar bolıp jetilissin. Hámmesi oń bolsın, jay toyları bári ózlerine. Yaqshı, mına, húrmetli aǵayin, tuwıslar, Muqashtıń jora-joldasları, qudaǵayları, bárińizge mına Muqashtıń toyı qutlı bolsın, toyı toyǵa ulassın. Muqash, Záripjan, Aqquday, mına baldarıńnıń musılman bolǵanı, Aydar toyı, úyge kirgenderiń bári qutlı bolsın. Alla ishinde tozdırmay-aq nesip etip, ekewiń solardıń qızıǵın kórip, ata-eneńniń aldında aman-esen júre beriń. Oy, raxmet, salamat bolıńlar. Arnayı hálek etip kólikti, hálek etip kólikti. Búgingi usınday ájayıp shaydana toyımızǵa Qazaqstannan kelipti deydi. Minekey, jası úlken ájelerimizdiń aytılǵan bir jaqsı tilekleri qabıl bolsın deymiz. Xosh kelipsizler, ájeler. Mine, jáne bir jaqsı niyet, imarat toyı hám bar ma? Mine, sonday ma? Jańadan imarat boy tikletip, minekey, biziń Muxammeddin aǵamız hám Zarapshan jeńgemiz usınday jası úlkenlerimizdiń, el-xalıqtıń duwa-pátiyasın alayıq dep niyet etken eken. Usı imarattıń ishinde hámiyshe jaqsı niyet toylar bolsın. Aǵayin-tuwısqanlar kelseńiz, usı imaratqa jaqsı niyet toylarǵa keliw buyırsın deymiz. Al, jáne de ájayıp tilek náwbetlerimiz dawam eteyik. Endi, minekey, usı jerde arnayı búgingi toyımızdıń jáne bir áziz miymanı, yaǵnıy búgingi keshemizdiń qaharmanı esaplanǵan balalarımızdıń dayı apası, biziń qudaǵay apamız, húrmetli Bayan qudaǵay apamız, xosh kelipsiz, toylar oń bolsın. Marhamat, aqlıq perzentlerińizge arnalǵan bir jaqsı tileklerińizdi bildirseńiz. Mine, búgin mına Kamash, Sholpan, mına balalarıńızdıń toyları qutlı bolsın. Súnneti ózlerine oń bolsın, úlken jigit bolsın. Úylerinde Qudayım toy bola bersin. Toyı toyǵa ulasıp júre bersin, kúndiziń mine aytqan tilekleriniń bári qabıl bolsın, apalardıń. Qudalar, qudalar, ánimiz qudalar. Raxmet, salamat bolıń. Qudaǵay apamızdıń da aytılǵan tilekleri qabıl bolsın deymiz. Al, endigi ájayıp tilek náwbeti, kewlinde joq qapası, kewlinde joq qapası, biziń Muxammeddin aǵamızdıń murındıq apası, húrmetli Tillaxan apamız, xosh kelipsiz. Toylar oń bolsın. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli aǵayinler, húrmetli qonaqlar. Qudayım, minekey, búgingi biziń Muqash balam menen Zarapshan qızımnıń baslap atqan toyı oń bolsın. Eki nárestelerimiz, Qudayım, baxıtlı bolǵay, ómirleri uzaq bolǵay, denleri saw bolǵay, mártebeleri bálent bolǵay. Qudayım, el soraǵanday azamat jigitler bolǵay. Usılardıń qızıǵın hámiyshe tórt kóz túwel hámmemiz birge toylay bergeymiz. Qudayım densawlıǵın bersin, ómirin bersin. Usılardıń rátin ekewi teń kórsin. Toylar toyǵa ulassın. Raxmet. Salamat bolıń, aytılǵan tilekler qabıl bolsın deymiz. Al, usı jerde arnayı ájayıp tilek náwbetin biz jáne de dawam eteyik. Minekey, usı shańaraqtıń jası úlkeni bar eken. Biz jańa mına qatara qudaǵay ájelerimiz bir tilek aytqan waqıtta, biz bul ájemiz de ayttı dep oylap qaldıq. Keshirimli bolsın, minekey, usı shańaraqtıń jası úlkeni, biziń arnayı Toydıq apamız kelip otır deydi. Toydıq apa, xosh kelipsiz. Búgingi toylar oń bolsın. Marhamat, usı shańaraqqa arnalǵan bir jaqsı tileklerimizdi bildireyik. Al, minekey, kim, Kamash, Sholpan, minekey, balańdı musırman qılıp, aydarın alıp, hám jay toyların islep atırǵan ekenseń, wazıypańdı atqarıp atır ekenseń, Qudayım, barlıǵı qutlı bolsın. Usı balamız bir úlken jigit bolsın, oqıwǵa barsın, úlken oqıwlarda oqısın, bir azamat bolıp jetissin. Toyları oń bolsın, jayınıń keregesi keń, tóbesi biyik bolıp, Qudayım, sol jaylarıń hám qutlı bola bersin. Qudayım, usılardan aqlıq kórip atsań, endi shawlıq hám kóriw nesip etsin. Sholpan, hámmeńizge Qudayım aqlıq, shawlıq kóriw nesip ete bersin. Jayları oń bolsın, Usı balańnıń musırmanlıǵı oń bolsın. Qudayım solardıń ráhátlerin kórip, denleriń saw bolıp, aman júre beriń. Taǵı bir márte oń bolsın. Raxmet. Salamat bolıń, minekey, bir qatar jası úlkenlerimizdiń aytılǵan bir jaqsı tilekleri qabıl bolsın deymiz. Endi, minekey, biziń búgin Kamalatdin aǵamız hám de Aysholpan apamız ata-analıq parızın orınlap atır eken. Bizge kelip túsken maǵlıwmatlar boyınsha, baǵana men bul Kamalatdin aǵamızdı aǵası dep júrmen ǵoy. Negizinde ata-anası eken ǵoy, a? Salamat bolıńlar. Kamalatdin aǵa, Aysholpan apa, toyları oń bolsın. Sın-sımbattı ele buzbaysız, qarap tursam, biriń jigit, biriń qızdaysız. Perzentlerdiń, aǵayin-tuwısqanlardıń, aqlıqlardıń ıǵbal-baxtına ilayım, 80, 90, 100 jasta da tap usılay turǵaysız. Ómir jaslarıńız uzaq bolsın. Negizi bılay jasqa jas kórinedi ekensiz, Aysholpan apa, ya? Neshe jasqa toldıq? Keliń, keliń, Aysholpan apa, kelińiz. Keliń. Demek, aǵayinler, minekey, búgingi keshemizdiń qaharmanı esaplanǵan usı eki birdey kishkene balalarımızdı eń dáslep, minekey, tuwılıp, dúnyaǵa kelgen waqtında quwanıp, usı balalarımızdı besikte shayqap, usı balalardıń eń dáslep tili shıǵıp, nánne degen waqıtta sonıń nan ekenin túsinip, nan berip, imma degen waqtında sonıń suw ekenin túsinip, suw berip, arqasına arqalap ósirip, usınday kamalǵa keltirip atırǵan apası, yaǵnıy Aysholpan apa, toylar oń bolsın. Minekey, kúniń menen bir qatar jas úlkenler, quda-qudaǵaylar siziń shańaraqqa bir jaqsı tilekler aytıp atır. Usı tilek aytqan jas úlkenlerge, quda-qudaǵaylarǵa degen ózińizdiń bir jaqsı tileklerińizdi bildirseńiz, qala berdi, minekey, siziń shańaraqtı, perzentlerińizdiń shańaraǵın sıylap kelgen bárshe toy miymanlarına "Xosh keldiń, qonaǵım, sapa kelipsiz" dep bir jaqsı tileklerińizdi bildirseńiz. Marhamat. Assalawma áleykum, áwelem bar kelgen áziz miymanlar. Minekey, búgin bala Muhammaddin, kelinim Zarapshannıń jay toy dep atırmız. Mına aqlıqlarımdı hadallap, solardıń súnnet toyı dep atırmız. Qudayım, toyları oń bolsın. Qudayım, úlken baxıtlı, taxıtlı jigit bolsın, ózlerinen ónip óssin. Qudayım, sol eń biyik shańaraqtıń iyesi bolsın. Ne deymen, áwelem bar usı mına aqlıqlarım aman bolıp, Qudayım, izleri kóbeye bersin. Mına otırǵan hámme xalayıqqa raxmet. Sizlerdiń hám úyińizge barsaq, usınday jaqsı niyet toy dep barǵaymız. Qudaǵaylardıń kelgen qádemlerine gúl pitsin. Qudayım, raxmet hámmeńizge. Toylar jáne bir márte oń bolsın. Tórdegi jánnetim, baylıǵım, Kábam, orınlar tilegim, qálesem neni. Ǵamxorshım dúnyada joq sirá teńi, anamnıń duwası. Raxmet, salamat bolıń, minekey, baxtımızǵa analarımız aman bolsın. Húrmetli jas úlkenlerimiz, kúniń aytılǵan bárshe jaqsı tilekler perishteniń oń qulaǵına shalınıp, Alla taalamız dárgayında qabıl bolǵay deymiz. Tile dese jaqsı tilek, ne tilewdi biler edim. Toqtamasın soqqan júrek, sizlerge zor densawlıq tiler edim. Ilayım, shańaraǵıńız baxtına, perzentler baxtına, sizlerdey jas úlkenlerimiz, ata-analarımız aman bolıńlar. Sizlerdiń aldıńızda olar aman bolsın. Hámiyshe aǵayin-tuwısqanlar, quda-qudaǵaylar kórisseńiz, usınday jaqsı kúnlerde, toylarda qushaq ashıp kórisiw sizlerge nesip etkey deymiz. Al endi usınday shańaraqta baslanıp atırǵan shadiyana toyımızdı bir jaqsı tilekler, duwa pátiyalar menen ashıq dep járiyalap bergen jas úlkenlerimizge arnalǵan toy iyeleriniń arnayı sawǵa salamları bar. Marhamat, toy iyeleri, jas úlkenlerimizge arnalǵan sawǵa salamlarımızdı tapsırayıq. Jáne de, minekey, húrmetli biziń Kamalatdin aǵamız hám de Aysholpan apamız, usınday aqlıq perzentlerińizdiń qızıqların kóriw nesip etsin. Usı balalardıń bir úylengen jaqsı kúnlerin, toyların kóriw hám sizlerge nesip etsin deymiz. Demek, kim ketip qaldı? Rafatdin aǵa, keliń, Rafatdin aǵa, keliń. Kel, aqsaqal, kel, jas úlkenimiz. Keliń, arnayı bir shapandı alayıq, sońınan bir estelikke súwretke túseyik usı jas úlkenler menen. Keliń, Rafatdin aǵa, ortaǵa kelemiz. Mine, jas úlkenlerimiz usınday ájayıp kúnimizden erteńgi kúnimizge tariyx bolatuǵın, estelik bolatuǵın bir súwretlerge túsip alayıq. Áne, sonnan soń biz jas úlkenlerimizge ruxsat beremiz. Al, sońınan biz toyımızdı arı qaray dawam ettiremiz. Aydardı kim kesedi eken dayılarınan? Aydar kesiwge tayarlıq kóreyik. Qáde alıp qoyıladı bawırları, zer shapanlar, oramallar jawıladı. Qáde alıp qoyıladı bawırları, zer shapanlar, oramallar jawıladı. Ata miyras dástúrler. Jáne de, minekey, biziń usı jerde Aysholpan apamızdıń arnayı qudaǵayına sawǵası bar, altın júzigi bar eken, aǵayinler. Bir qol shapalaq urıp qoysaq boladı. Rafatdin aǵa, ketip qalmayıq. Rafatdin aǵa, ketip qalmayıq. Keliń, bir estelikke súwretke túsemiz. Mine, qudalıqlarıńız mıń jıllıq bolsın. Hámiyshe quda-qudaǵay kórisseńiz, usınday jaqsı kúnlerde, toylarda qushaq ashıp kórisiw sizlerge nesip etkey deymiz. Qalay baqtı? Qaraqalpaǵıma meniń ullı toylar jarasar. Al. Arnayı ájayıp sawǵa, salam, qutlı múbárek bolsın. Endi bir, yaq, aw, házir tapsıramız. Mına jası úlkenlerdi irke bermeyik degen ǵoy, bir súwretke túsip jibereyik. Rapatdin aǵa, keliń. Keliń, Aysholpan apa, Kamalatdin aǵamız qayda? Keliń, hámmemiz bir estelikke súwretke túsip alayıq. Áne, sonnan soń jası úlkenlerdi irke bermey ruxsat bereyik. Sońınan quda-qudaǵaylarımız alıp kelgen sawǵa-salamlardı tapsıra beremiz. Sawǵa-salamdı mine usı birinshi dayılardan baslaymız biz. Házir endi irke bermeyik dep atırǵanımız ǵoy. Ájele bir otırıp alıń. Bir súwretke túsip jiberemiz, ya? Balalardan ákele ber, attan ákel, kim? Ha, hay, kim? Sarı, attı ákel, ákel, mına ájelerdiń qasına at penen. Ómirde hámiyshe bir biyikten kórinetin azamat jigitler bolsın, usı biyikten kórinip tursın, aha. O mına dayıları keshigip kelgen eken, usı dayılar ushın jáne atqa mingizip ortaǵa alıp shıǵıp atırmız, aǵayinler. O, Kamalatdin aǵam qayda? Keliń, Kamalatdin aǵa, aha. O, kelemiz. Muxammeddin aǵamız, Zarapshan jeńgemiz de keliń, jaqınlay beriń, aha. Hámmemiz birgelikte usınday ájayıp kúnimizden erteńgi kúnimizge tariyx bolatuǵın, estelik bolatuǵın súwretlerge túseyik. Attı bir jaqınlatıp jiber, súwretke qolaylı qılıp, Sarı. Marhamat. Qaraqalpaǵıma meniń ullı toylar jarasar. Jaqsı niyet, jaqsı toy, tınısh elge jarasar. Qaraqalpaǵıma meniń ullı toylar jarasar. Raxmet. Salamat bolıńlar, húrmetli jası úlkenlerimiz, jáne bir márte xosh kelipsizler. Bársheńizge toylar oń bolsın. Haw, haw, házir mına jası úlkenlerdi jiberip alayın. Awa. Al, húrmetli jası úlken, mına ájelerdi jibere bereyin degenim ǵoy, qur bu jerde otırǵızıp qoya bermey. Dasturxanına barsın, kitta shay paylansın dep atırǵanım ǵoy. Durıs emes pe? Ya, sizler sawǵalardı tapsıra beresiz. Ya? Aha, sizlerdiki de bar ma? Máyli, máyli, onda kele berińiz. Rapatdin aǵa, raxmet. Al, endi otırıp jayǵasa bersek boladı. Húrmetli jası úlkenlerimiz, jáne bir márte xosh kelipsizler. Payızlı toyxanamızdıń payızlı dasturxanlarına otırıp jayǵasıp, búgingi toyımızdıń áziz miymanları bolasızlar. Al, endi usı jerde arnayı búgingi minekey toyımızdıń áziz miymanları, yaǵnıy shańaraqtıń quda-qudaǵaylarınıń alıp kelgen sawǵa-salamları bar. Aǵa, ketip qalmań, siz mına jerde otırıń. Mına quda-qudaǵaydıń sawǵa-salamı bar eken. Ja, kim, biziń Aysholpan apam qayda? Toy iyeleri biziń Kamalatdin aǵamız hám Aysholpan apamız. Keliń, usı jerde turayıq. Házir mına quda-qudaǵaylar sizlerdi izleydi. Kel, Kamalatdin aǵa. Aysholpan apam qayda? Aysholpan apamız, kelińiz. Aha. Demek, arnayı shańaraqtıń quda-qudaǵaylarınıń alıp kelgen sawǵa-salamların tapsıramız. Hám de, minekey, biziń Raxman hám de Ramazan balalarımızdıń bárshe dayıları arnayı sawǵa-salamın tapsırıp, bir estelik ushın súwretlerge túsemiz. Marhamat. Analardıń birge tuwǵan bawırısıń, naǵashı, jiyenlerdiń súyenetin tawısıń sen, naǵashı. Sender barda júreklerge bult túnbeydi, naǵashı, sender kelip jiyenlerdiń quwanıwın qarashı. Shın júrekten baxıt tilep, aq tilekti arnadıń, jiyenlerdiń quwanıshın jaqsı biyge jalǵadıń, jiyenlerdiń quwanıshın jaqsı biyge jalǵadıń. Jiyenlerdi qollawdan hesh naǵashılar talmadıń, tawsılmaytın, sarqılmaytın miyrimińdi arnadıń, tawsılmaytın, sarqılmaytın miyrimdisiń, naǵashı. Adamzattıń baǵa jetpes darasısıń, naǵashı. Qıynalǵanda demew bergen janashırsıń, naǵashı. Toyǵa kelip aq tilekti alǵash ayttıń, naǵashı. Naǵashınıń hár qashanda qabıl bolsın batası. Shın júrekten baxıt tilep aq tilekti arnadıń, jiyenlerdiń quwanıshın jaqsı biyge jalǵadıń, jiyenlerdiń quwanıshın jaqsı biyge jalǵadıń. Jiyenlerdi qollawdan hesh naǵashılar talmadıń, tawsılmaytın, sarqılmaytın miyrimińdi arnadıń, tawsılmaytın, sarqılmaytın miyrimdisiń, naǵashı. Shın júrekten baxıt tilep aq tilekti arnadıń, jiyenlerdiń quwanıshın jaqsı biyge jalǵadıń, jiyenlerdiń quwanıshın jaqsı biyge jalǵadıń. Jiyenlerdi qollawdan hesh naǵashılar talmadıń, tawsılmaytın, sarqılmaytın miyrimińdi arnadıń, tawsılmaytın, sarqılmaytın miyrim. Raxmet, awa. Usı jerde bir quda-qudaǵaylarımız bir estelikke súwretke túsip jibereyik. Quda-qudaǵayları bir estelikke súwretke túsemiz. Mine, arnayı aqlıq balalarımız benen birgelikte Perdebay aǵamız hám de Bayan qudaǵay apamız bir estelik ushın súwretlerge túseyik. Ul-qızlarımız benen, ulıwma hámmemiz bir estelikke bir súwretke túsemiz. Áne, sonnan soń Raxmannıń aydarın kesemiz, ya? Sonday ma? Aydar kesiw dástúrimizdi baslandırayıq, aǵayinler. Arnayı qaraqalpaq xalqımızdıń milliy dástúrleriniń biri bolǵan aydar kesiw dástúrimizdi baslandıramız. Házir usı quda-qudaǵaylar menen birgelikte bir estelikke súwretke túsip alamız, áziz miymanlarımız. Áne, sonnan soń biz aydarımızdı keseyik. Sońınan jáne de miymanlardıń alıp kelgen sawǵa-salamları bolsa tapsıratuǵın bolamız, aǵayinler. Sol ushın házir quda-qudaǵaylarımız usı jerde gezde, biz aydar kesip alayıq. Qalǵan aǵayin-tuwısqanlar, miymanlar arnayı sawǵa-salam alıp kelgen bolsa, azǵantay toqtap turamız, aǵayinler. Házir biz quda-qudaǵaylar usı jerde gezinde arnayı aydarımızdı kesip alayıq. Áne, sonnan soń quda-qudaǵaylarımızǵa ruxsat bereyik. Sońınan toy iyelerin usı jerge alıp qalamız. Qalǵan miymanlardıń, aǵayin-tuwısqan, dos-yaranlardıń sawǵa-salamları bolsa, sol waqıtta tapsırıwǵa ruxsat etetin bolamız, aǵayinler. Al, házir bolsa, mine, usı quda-qudaǵaylarımız sawǵa-salam tapsırayıq. Sońınan aydardı kesiwdi baslayıq, aǵayinler. Marhamat. Kewli ashıq wa-ha-hası bar Qarekeń, toy-bayramda yaslanıp oynar Qarekeń. Sonday milletseń, tariyxı bay Qarekeń, sonday milletseń, tariyxı bay Qarekeń. Nurlı qalpaǵım, sırlı qalpaǵım, tuwılǵan mákanım Qaraqalpaǵım. Nurlı qalpaǵım, sırlı qalpaǵım, tuwılǵan mákanım Qaraqalpaǵım. Perdebay aǵa, ketip qalmayıq, Perdebay aǵa. Aydar keseyik, Perdebay aǵa. Aydardı kim kesetin boldı? Aydardı kim kesetuǵın boldıq, dayıları? A, kelsin, kelsin. Ózińiz hám ketip qalmań, qudaǵay apa. Perdebay aǵa, keliń. Aqlıq bala sizlerdiki de ǵo, keliń, aǵa, apa, kelemiz. Ja, aydardı kesetin balanı alıp kele. A, jas úlkenler, sizlerge ruxsat. Xosh kelipsizler. Otırıp jayǵasa beriń. Toyımızdıń áziz miymanı bolıń, húrmetli, minekey, jas úlken qudaǵay apalarımız. A, mına aydar kesiletin, Raxman, túsireyik. Aydardı sol kese me? Aydardı kesiw ushın Islamdı ortaǵa shaqırayıq, aǵayinler. Dayısı ǵoy, ya? Sonday ma? Há, dayısı Islamjan, kelemiz. Arnayı búgingi keshemizdiń qaharmanı, biziń Raxman balamızdıń aydarın kesiw ushın. Kelsin, kel, kel, Raxman, kel. Kel. Nurlı qalpaǵım, sırlı qalpaǵım, tuwılǵan mákanım Qaraqalpaǵım. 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 Nurlı qalpaǵım. Raxmet, raxmet, salamat bolsınlar. Demek, áziz miymanlar, minekey, qaraqalpaq xalqımızdıń milliy dástúrleriniń biri, yaǵnıy aytqanda, dúnyaǵa ul perzent dúnyaǵa kelgennen soń, arnayı usı ata-babalarımızdıń zamanında, mine, arnayı usınday aydar shash qoyılatuǵın bolǵan. Mine, jası jetken waqıtta arnayı usı bir dayısın niyetlep, sol dayısına usı aydar shashımızdı qıydıratuǵın bolǵan. Búgin, mine, arnayı biziń usı jerde dayısı, Raxmannıń dayısı Islamjandı niyet etken eken. Islamjan, xosh kelipsiz. Búgingi toylar oń bolsın. Jiyenge arnalǵan ózimizdiń bir jaqsı tileklerimizdi bildireyik. Áne, sonnan soń biz Bismillarahmanirrahim dep aydardı kesiwge sizge ruxsat beremiz. Marhamat. Áwelem bar, assalawma áleykum. Mine, xalıqtı jıynap toy berip atqan eken. Toyları oń bolsın. Hámmege jaqsı niyet toy deymiz ǵo. Sol, ne qıl deymiz? Úlken azamat bolsın. Úlken oqıwlarǵa tabıslar, bári oń bolsın. Aldıńızda aman bolsın. Raxmet, Aytılǵan tilekler qabıl bolsın deymiz, aǵayinler. Demek, Aydar, Aydar, Aydarı, jigit bolǵıl ǵaybarı dep, arnayı búgingi keshemizdiń qaharmanı Raxman balamızdıń dayısı Islamjan Raxmannıń Aydarın keseyin dep atır. Marhamat, qol shapalaq, saz sáwbetler menen Aydardı kesiwge ruxsat beremiz. Qulpaq qoyıp balańa, Aydar toyǵa kelemiz. Qulpaq qoyıp balańa, Aydar toyǵa kelemiz. Uldıń hadallap qolın, súnnet toyın beremiz. Uldıń hadallap qolın, súnnet toyın beremiz. Alla yar babanıń jolın bersin usı balaǵa. Erkin jáhángir bolıp, dańq taratsın dúnyaǵa. Raxmet. Raxmet. Ne qıldı? Qayshı ótpey atır ma, ya arasında bir zat bar ma? Ózi kittay shash, onıń qıyılıwı qıyın boldı ǵo. Demek, qol shapalaq urıp qoyamız. Raxman balamızdıń Aydarı qıyıldı, aǵayinler. Raxmet. Raxmet. Mine, arnayı usı Aydardıń shashtıń ushına júzik baylanıw kerek edi, sol júziktiń aqshası deydi. Sonday ma? Aha, o, al endi Islamjannıń hám usı balamızǵa arnalǵan sawǵası boladı, minekey. Islamjanǵa arnayı sawǵa salamlar tapsırayıq. Raxman, basıń jep-jeńil boldı ma? Awa. Wa, bir zat salbırap júredi edi, sodan qutıldıń, ya? Molodec. Demek, arnayı, minekey, dayısınan taydıń aqshası. Durıs pa? Ha, Perdebay aǵamızdan bir taydıń aqshası, aǵayinler, 10 million som aqsha berilip atır. Al, al, al. Dayım bar, qorasında tayım bar, sol awıldan joralar meniń. Ekewińiz bir estelikke súwretke túsip jiberiń. Erteń aytıp otırasań ǵoy, mınanıń men bayaǵıda Aydarın kesip em dep. Kel, kim fotograf balalar, tek mına ekewin túsir. Toqtap tur, yaq, tura ber. Ana, súwretke túsip jibereyik, Raxman, yaqshı ma? Aynanayın, Raxman. O, súwretke túsip beremiz, aha. Sońınan barlıq dayılar ketip qalmań, Perdebay aǵa. Hámmemiz jıynalıp bir súwretke túsemiz. Jańa mına jeńgelerimiz mına velosipedlerdi ákep atır. Bular usı dayılardiki me, qullası? Hámmesi, qullası, usı Raxman menen Ramazannıń dayılarınıń atınan velosipedlerdi sol aldıǵa qoyıp, anıq tapsırdıq dep dokumentlestirip, keliń, jeńgeler, sizler hám súwretke túsiń. Keliń, bárshemiz, Perdebay aǵa, keliń, keliń, hámmemiz bir estelikke súwretke túseyik. Mine, arnayı usı balalarımızdıń dayı ataları, dayı apaları, dayı jeńgeleri. Ha, mına toydıń iyeleri búgin toy berip atqannan xabar bar ma? Olardı hám shaqırsańız ǵo, súwretke tússin degem ǵo. Ja, Muqash penen Zarapshan qayda? Mına kúyip-pisip mashın qap qoyǵan ǵo dep júr, áytewir. Mınanı hám negizi bizlerge ákep pe edińiz dep, ya, alıp kete jaqsı pa qaytarıp dep. Anıq ákelgen bolsańız, tandır shıqqay, ortaǵa alıp shıǵayıq ta mınanı dep, aha. Ha, kelemiz, Muqash, Zarapshan, keleyik, estelik ushın súwretke túsemiz. Balalardıń birewi joq emes pe? Ramazan qáne? Ha, mine, Raxmannıń shashın qıyamız dep Ramazandı umıtıp kettik ǵo. Erteń patırat shıǵarıp júrmesin, qayttan toy bermeyik degem ǵo. Kel, onı aldıǵa shıǵarıń. O, al, bir estelikke súwretke túseyik, marhamat. Analardıń birge tuwǵan bawırısıń, naǵashı, jiyenlerdiń súyenetin tawısıń sen, naǵashı. Sender barda júrekterge bult túnbeydi, naǵashı, sender kelip jiyenlerdiń quwanıwın qarashı. Shın júrekten baxıt tilep, aq tilekti arnadıń, jiyenlerdiń quwanıshın jaqsı biyge jalǵadıń. Al, raxmet, salamat bolıńlar. Dayılar, jáne bir márte xosh kelipsizler. Arnayı alıp kelgen sawǵa salamlarıńız ushın raxmet. Hámiyshe jaqsı niyet toylarda qatnasıw nesip etsin. Al endi, húrmetli áziz miymanlar, basqa da aǵayin tuwısqanlardıń alıp kelgen sawǵa salamları bolsa ákelsin ortaǵa, ya? Bar ma endi, mısalı, kollektiv boladı, aǵayin tuwısqan, jora-joldas, qurbı-qurdaslar bir niyetlep sawǵa salam alıp kelgen bolsa, házir ákep tapsırayıq, aǵayinler. Bir maydannan keyin hámme ortanı qızdırıp oynap atqan waqıtta bizler pálensheler edik, bizlerdiń bir sawǵamız bar edi dep, hámmeni oyındı toqtatıp júrmeyik, aǵayinler, ya? Sonıń ushın sawǵa salam alıp kelgen miymanlar bolsa, házir ákelemiz. O, velosipedlerdi aydap tórley beriń. Sırtta júrgen miymanlar bolsa, bárshesimiz toyxanamızdıń ishkerisine, payızlı dasturxanlarımızǵa mirát etemiz. Mına, toy iyelerinen sawǵalardan sizler ala bersin, maqtan, aha. Demek, áziz miymanlar, mine, sırtta júrgen qonaqlar bolsa, bárshesi toyxanamızdıń ishkerisine, payızlı dasturxanlarımızǵa mirát eteyik. Qolı sheber aspazlarımız tárepinen tayarlanǵan búgingi toyımızdıń as-awqatları, qaraqalpaq xalqımızdıń milliy taǵamlarınıń biri bolǵan júweri gúrtik taǵamları tayın bolıp atır. Stollarǵa tartılıp atır, aǵayinler. Bárshe kelgen qonaqlarımızǵa jaǵımlı ishtey tileymiz. Endi húrmetli miymanlarımızdan iltimas boladı. Mına kishkene balalarımızdı sál bir qaslarımızǵa alıńqırayıqshı, aǵayinler, ya. Sebebi ıssı awqat, ıssı sorpa ákelinip atır. Boldı, tarqata beriń. Qudaǵay apamızdıń arnayı shashıwı, hár bir stolǵa tarqatamız deydi, ortaǵa shashıp, zaya qılıp otırmayıq deydi. Durıs pa? Hár bir stolǵa tarqata beriń, qudaǵay apa. Ruxsat. Aha. Usı kishkene balalarımızdı, aǵayinler, sál qaslarımızǵa alıp otırayıq, sebebi ıssı sorpa kiyatırıptı da házir. Mına úyde de, mısalı, dasturxannıń átirapında bir aqlıǵımız bolsın, balamız bolsın, sol bar bolsa, ana bir shaynek shay kelgenniń ózine, "Háy, pálenshe, ana abayla, háy, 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 háy," dep hár qaysımızǵa aytıp otıramız ǵo. Bulam sonday bir úy ǵo, aǵayinler. Restoranǵa ákelip, balanı ortaǵa jiberip, ózimiz arqayın shay-awqat iship otırsaq, bala ortada kúyip atsa, onı jańa oficianttıń moynına qoysaq, "Sen balamdı kúydirdiń," dep, ol bir ádalatsızlıq ǵo. Sonıń ushın bala ákeldik pe, sál kittay qaslarımızǵa alıp otırayıq. Tek ózi bir usı awqattıń waqtında. Házir awqatlar tartılıp bolǵannan keyin, oyın-zawıq baslanǵannan keyin qálegenshe jiberip qoya beriń. Sonıń ushın, aǵayinler, iltimas. Biraq paydası joq qusaydı. Mına balalardıń iyesi joq pa, ya? Awa, ala ber. Alıń mına balalarıńızdı shetke. Bolmasa svetti óshirip, toydı tamamlayman, bolǵanı. Endi sonı aytıw ushın kúniń menen turdıń ba, ana sonı ákep bere qoyǵanıń da bolatın edi da sawǵanı, просто. Men viktorinalıq oyınlardı baslap jiberejaǵın baǵanadan beri aytıp atır edim. Demek, áziz miymanlar, mine, bárshe qonaqlarımızǵa jáne bir márte jaǵımlı ishtey tileymiz. Mine, usınday as-awqattıń payıtında toy iyeleri tárepinen tayarlanǵan arnayı ájayıp sawǵalarımız bar. Házir bárshemiz birgelikte usı sawǵalardıń iyelerin anıqlap, ortada viktorinalıq oyınlarımızdı baslandırayıq, aǵayinler. Sońınan jáne de sazlı sáwbetler menen toyımızdı dawam etetuǵın bolamız. Quda qálese, házir, mine, biziń jigitlerimiz sawǵa-salamlardı ortaǵa ákep beredi. Sol sawǵalardıń iyelerin anıqlaymız, viktorinalıq oyınlarımızdı baslaymız. Sońınan sazlı sáwbetler menen dawam etemiz. Demek, áziz miymanlar, mine, arnayı ájayıp sawǵa-salamlarımız óz iyelerin kútpekte. Men ortada házir viktorinalıq oyınlarımız, endi as-awqattıń payıtı bolǵanlıǵı sebepli, hámmemiz óz orınlarımızda otırıp oynaytuǵın oyınnan baslayıq. Yaǵnıy aytqanda, mine, biziń muzıkant jigitlerimiz tárepinen jas Muzıkant jigitlerimiz tárepinen jas úlkenlerimizge arnalǵan bir eski dáwirdiń qosıqlarınan bolsa qoyıp beremiz hám de sol qosıqtıń atı qanday qosıq ekenin bilgen miyman bolsa, baqırmaymız, tek ǵana shaqqanlıq penen qoldı kóteremiz. Men kim birinshi bolıp qol kótergenin kórsem, sonı ortaǵa shaqıraman hám de sol qosıqtıń atı qanday qosıq ekenin aytamız, jáne de sol qosıqtan bizge ilajı barınsha janlı hawazda, muzıkadan paydalanbaǵan halda bir kuplet aytıp beresiz. Áne, sonnan soń arnayı sawǵa menen sıylıqlaytuǵın bolamız. Demek, aǵayinler, bizde birinshi muzıkamız. Marhamat! Stop! Kel, ájapa, kelemiz, marhamat! 18 jas qız, kórkińe maspız, izińde ballar 60-70. Raxmet. Demek, assalawma áleykum, xosh kelipsiz. Toylar oń bolsın. Atıńız kim? Bayan. Aha, kim bolamız toy iyelerine? Zarapshannıń ájapası bolamın. Aha, demek, bizde qanday qosıq? Ámiwdiń boyında ósken qarındas. O, Ámiwdiń boyında ol qarındas ne qılıp atır? Sonı bir aytıp beriń, endi esiteyik, kettik bir kuplet. Ámiwdiń boyında ósken qarındas. Súmbil shashlarımdı jelpip oynaǵan, ey. Salqın samallarda intizar saǵan. Molodec, shapalaq urayıq, aǵayinler. Ámiwdiń boyında turǵan qarındas. Raxmet. Glavnıy epledi ǵoy, áytewir, ya. Birinshi kupletten bir qatar ketti, ekinshi kupletten bir qatar, áytewir. Sonıń menen qosıqtıń atı qáte, ulıwma, glavnıy aytıldı, durıs pa? Ya? Umıtıp qaldım da. Awa, durıs. Demek, aǵayinler, bizde qudasha boladı ǵoy, sonday ma? Qudashamızǵa bir shapalaq urayıq, jańa. Ya, ya, bolmaydı, raxmet. Aman bolıń, saw bolıń, júre beriń, aha. Demek, aǵayinler, usınday abańsat al. Keleside qosıqtı aytasız, sawǵanı alasız, kete beresiz. Al, bizde ekinshi muzıkamız. Marhamat. Bolmaydı, bolmaydı, basqa. Stop! Keliń, ájapa, keliń, marhamat. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan saylandım. Demek, xosh kelipsiz, toylar oń bolsın. Atımız kim, ájapa? Biybijan. Kim bolamız? Kamashtıń qurdasıman. Aha, qurdası. Demek, bizde qanday qosıq? Ǵazlardıń qanatında. Ǵazlardıń qanatında. Kettik, aytıp beremiz. Qıyqıwlap quslar taǵı sap tartıp baratırǵan. Qıyqıwlap quslar taǵı tartıp baratırǵan, ketkendey jaslıq shaǵım, ǵazlardıń qanatında. Ketkendey jaslıq shaǵım, ǵazlardıń qanatında. Qıyqıwlap quslar taǵı. Raxmet. Apama bir jaqsılap qol shapalaq urıp qoyayıq, aǵayinler. Qurdaslar aman bolsın. Raxmet, apajan. Salamat bolıń. Demek, áziz miymanlar, biz jáne de dawam etemiz. Bizde jáne bir muzıka bolsın, áne sońınan viktorinalıq oyınlarımızdı baslandırayıq. Demek, bizde keyingi muzıkamız. Marhamat. Stop, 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 stop. Kelemiz, ájapa, keleyik, marhamat. Oyna hámmeni qaratıp, super oyınlar yaratıp, átirlerińdi taratıp, nazlanıp oyna sen. Oyna hámmeni qaratıp, super oyınlar yaratıp, átirlerińdi taratıp, erkelep oyna sen. Raxmet. Raxmet. Demek, xosh kelipsiz, toylarıń oń bolsın. Atımız kim? Nargiza. Aha, kim bolamız, ájapa? Kamash aǵanıń bólesi. O, bólesi, aha. Demek, kettik, bizde qanday qosıq? Pashshayı kóylegiń. Qoy, á. Qayttan bir qoyıp bersin be? Kettik, qayttan bir qoyıp jibereyik. Stop. Stop, ya? Bir kóylegiń bardır ala. Aha, sóyt ne qılǵan? Bir kóylegiń ba, bir kóylegiń, ay, bardır ala, biri lala, biri ala, hey, biri ala. Keynin bilmeymen. Epledi, jańa ala, lala dedi, áytewir, ya. Molodec. Demek, bóleler aman bolsın, aǵayinler. Tórt ayaqlıda bota tatıw, eki ayaqlıda bóle tatıw deydi. Raxmet, salamat bolıń. Al, demek, áziz miymanlar, endi ortada bir nominaciya qoysaq, yaǵnıy aytqanda, mısalı, biz er jigitler, birew ketip baratsa, onı toqtatıp alıw maqsetinde izinen baqırıp, qıshqırıp otırmaymız, ap-ańsat bir ısqırıp toqtatıp alatın ádetimiz bar. Al endi biziń hayal-qızlarımızdıń arasında da usınday qılıp ısqırıp biletuǵınlar bar ekeni. Biraq onı anaw-mınaw jerde kórsete bermeydi deydi. Men búgingi toyda hayal-qızlarımızdıń arasında kim qattı ısqıradı degen bir nominaciya qoysam, aǵayinler, hám sol nominaciyaǵa arnayı bir sawǵa bersek. Endi ısqırıp biletuǵın apalar bolsa, ájapalar, jeńgeler bolsa, marhamat, keleyik. Ishinen kimniń ısqırǵanı qattı shıqsa, soǵan sawǵa beremiz. Isqırǵanda da degen bolmaydı. Onday bir tórt barmaq penen be qattı ısqırıw kerek, qullası. Eki barmaq penen ısqırsa da boladı. Eń glavnıy qattı shıqsa boldı. Demek, bar ma hayal-qızlarımızdıń arasında kim qattı ısqıradı? Bar ma? Kelsin, marhamat, ısqırıp biletuǵınlar bolsa. Tek bir ısqırasız, boldı, sawǵanı alasız, kete beresiz al. Qosıq-posıq aytıp otırmaymız. Kelemiz, bar ma ájapalar, jeńgeler, apalardan qálegen? Isqırıp biletin adam bolsa boldı, áytewir. O, biraq hayal-qızlar bolıw kerek. Bar ma? Ana tórde birew qol kóterip atır ǵoy, a? Kelsin, marhamat, kelsin, kelsin, bar ma? Hayal-qızlarımızdıń arasında kim qattı ısqıradı? Bar ma? Bar ma bir? Bar ma eki? Al, eplep deseń ansam alayın dep tur sal. Basqa ısqıratın joq eken al. Bar ma eki yarım? Demek, hayal-qızlarımızdıń arasında hesh kim ısqırıp bilmeydi eken. Sonday ma? Olay bolsa biz dawam etemiz, aǵayinler. Endi bizde, mısalı, ısqırıp bilmeymiz, qosıq aytıp bilmeymiz, sonda ne qılamız, bizde sawǵasız qaytamız ba dep otırǵan qonaqlar bolsa, men ortaǵa shaqırayın, ortada shoq-shoq jeńgeler, ájapalarımız kelse, ortada bir viktorinalıq oyın ótkereyik, áne sonnan soń sazlı sáwbetler menen toyımızdı dawam eteyik. Isqırajaqsız ba? Qaydan bileyin, oylasıp atqanǵa ısqırıp biletin adamdı izlep atırıp edim ǵoy, sol ǵoy. Demek, kelemiz ortada viktorinalıq oyınǵa. Shoq-shoq qızlar, jeńgeler, ájapalar bolsa, bizde jeti orınǵa sawǵa bar, jeti qatnasıwshı keleyik. Hesh kim ókpelemeytin qılıp, hámmege sawǵa bereyik. Qurbı-qurdas, dos-yaranlardan, aǵayin-tuwısqanlar, qudashalar, dayılar, jiyenler, bóleler, alıstaǵı aǵayinnen jaqındaǵı qońsıń jaqın deydi. Qońsılardan bolsa, kollektivten bolsa, kelemiz, shoq-shoq qızlar, jeńgeler, ájapalar. Tez-tez keleyik, ortada bir tez-tez bir viktorinalıq oyın ótkerip jiberemiz, ya? Bar ma? Astawfiralla, ya, oǵan shıqpasa. Ya, qosıqtı aytıp otıra beriwimiz kerek pe edi dedim negizinde, ya? Sonı aytaman ǵoy, shıǵıńshı, awa. Baqırıp atır apam, aha. Kiyatırmız ba? Молодец. Keliń, bir qatnasıwshı bizde. Aha. Al, jáne bar ma? Mına sawǵań bárin bir ózińizge berip jibereyin ba? Jeti sawǵań barın tandır shıqay, aha. Ekew ma? Aha. Al, óytip-bóytip jóhlep ekew boldıq. He, awası bópen ma, alıp kete qoyıń, awa, aha. Al, bizde eki qatnasıwshı. Jáne bar ma? Bolmasa, ekewine bólistirip bereyin dep turmız al. Bunı qalay qasımızǵa alıp júremiz be endi? Ja, eplep ákete bergeni jaqsı emes pe? Bar ma? Ekew. Aǵayinler, keleyik, húrmetli miymanlar. Usı toy iyeleriniń húrmetine kelesiz ǵoy, ortaǵa kelgende bir men ushın shıqpaymız. Tez-tez shıǵıp, tez-tez ótkerip bolsaq, mına erterek oyın-zawıqlar, saz-sáwbetlerimizdi baslayıq, aǵayinler. Keliń, o, eplep tórt adam boldıq, aha. Jáne bar ma? Joq bolsa, usı tórtewi menen baslay beremiz al. Qáne, kelsin de, qurdaslar, o, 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 qurdaslar, qurdaslar. Keliń, keliń, kel, apa, júrshi. Júr, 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 júr. Kel, kelemiz, kel, qurdaslar kelsin. Biziń Kamalatdin aǵamızdıń qurdasları aktiv bolıp atır házir, ha? Kelemiz. O, молодец, aha, eplep besew boldıq. Eki adam bolsa júremiz. Eki adam kerek. Eki adam bolsa júremiz. Bar ma, eki adam? Demek, o, aha, bir adam kerek, bir adam. Shımbayǵa bir adam. Kelińiz. Demek, altı qatnasıwshı. Aha, biz altı qatnasıwshı menen oyındı baslaymız ba onda? Demek, olay bolsa, bizde jetinshi adam kelmewine baylanıslı altı qatnasıwshı menen oyındı baslay beredi ekenbiz. Húrmetli jeńgeler, ájapalar, xosh kelipsizler. Toylar oń bolsın. Endi bir tanısıp alayıq. Atımız kim? Kim tárepten keldik? Ne qılıp júrmiz? Bul toyǵa ırastan hám jaqınshılıq bar ma? Ya ánerden ótip baratıp tandır shıqay, mınaw Muzappardıń qara shayı menen júweri gúrtigi мощный edi, keshki awqattıń qalpaǵın qayırıp keteyikshi dep kirip kettik pa, ya? Demek, atımız hám kim bolamız? Dilnaz, Zarapshannıń sińlisi. O, aha, Zarapshannıń sińlisi. Rita, Sholpan apań qońsısı. Aha, qońsılar. Venera qońsısı. Молодец, qońsılar. Kamash atama jaqınman, usı qızım bolaman. Qullası aǵayinmen, ya? Aha, kettik. Atım Gúlshiyra, bóle kelinimen. Bóle kelini, aha. Muqashtıń qarındası. Muqashtıń qarındası, Muqashtıń qurdasları qayaqta? Kelsin de, kel, jiber, bir kelinshek kelsin, hesh bolmasa, uyattı Muqashtıń qurdaslarınıń amatınan. Erteń mına kameranı kórip otırıp, ókpelemesin dep atqanım ǵoy, Muqash penen Zarapshan, biziń qurdaslar shıqpadı ma sonda dep. Kel, bir jeńgemiz kelsin. Kel. Hey janan, kórset júzińdi, hey janan, kórset júzińdi, suwǵa bári. Boldı, boldı, boladı. Boldı, boladı. Jetew bolmadıq pa? Jáne birew bar ma? Ol degen aytpa, tandır shıqqay, otır tınısh dep atır, aha. Tak, demek, sonıń menen qurdası keldi Muqashtıń, durıs pa? Aha, endi mınanday qılamız, jeti adamnıń bárine sawǵa bar. Biraq endi birinshi, ekinshi, úshinshi orınǵa qımbat bahalı sawǵa bar. Endi sizler menen házir bizler tez-tez, tez-tez oynap taslaytın oyın oynayıq. Sebebi sońınan sazlı sáwbetler menen dawam etiwimiz kerek. Adamlar mına nama alatın edik, oybo, mınalar ortada júre berdi ǵoy dep tońqıldasıp baslap atır. Tez-tez oyın oynaymız, yaǵnıy barıp kel, shawıp kel qılamız. Al, o muzıka shertiledi, muzıkaǵa ortada oynaymız. Men stop muzıka dep usı zaldıń ishinen qálegen bir zat, mısalı, qálegen bir zat aytaman, yamasa qálegen bir hárip aytaman. Boldı. Al, mına, mısalı, ana tórdegi stolda bolsańız, o jaqqa ketip qala bermey-aq qoyıń. Jaqın mına stollarda da tawıladı. Srazu alamız, otıramız, boldı. Kim eń keyin kelse, sonıń menen xoshlasa beremiz, otırǵıshlar boladı. Demek, bizde fotograf jigitlerimizden iltimas etemiz. Молодец, ayaq kiyim shesh, durıs qılasań, aha. Juwırıp barıp keliwge jaqsı. Fotograf jigitlerimiz, iltimas, járdem etip jibereyik bizge otırǵıshtan, ya? Kel, Sharapat, aha. Sál bermanlaw keleyik. Al, muzıka, maestro, azǵanday deneni qızdırıp, ortada oynap alamız, ájapalar, qızlar. Marhamat, kettik, qánekey. Hoppa! Oynaymız. Ha? Dúyt, dúyt. Alma esimnen. Stop! Birinshisi ańsat bolsın. Bukva Z. Zontik degende keletin bukva Z. Z. Alamız, otıramız. Ha? Usındayda tandır shıqqay, zagolok taǵıp kelmegenińdi aytsań ǵoy, ya? Rezenka taǵıp kelgen bolmay qaldı ǵoy. Sizler ne qılıp júrsiz? Ózlerińizdiń basıńızda zagolka bar emes pe? Barıp birewden zagolka bershi, zagolka, zagolka dep júriń. Toqtap tur, raxmet. Ay, Arnayı sawǵamız toy iyelerinen. O, aha, молодец. Al, bizde altı qatnasıwshı. Sonday ańsat zatlar, sonıń ushın júdá uzaqqa juwıra bermey-aq qoyıń, ózlerińizden hám tabılıp qaladı. Kettik, muzıka, dawam etemiz. Opa! Qalmadı mama, kúnde payda qayda mama? Men ele shıǵaman shıńlarǵa, birge toy beremiz mama. Stop! Bukva D. Dawıl degende keletin bukva D. Aha, muǵallimler bolsa dápterler berip atır. Bukva D. Молодец, otıramız, aha. O. Birewler Damazdı kóterip kelgen. Aha. Kelemiz, kelemiz. Bukva D. Báribir jaslar óz sózin ayttı. Tak, kóreyik, sizde. Kóremiz, qudasha. Damaz, Damaz. Dápter, dápter, dápter. Ájapa, sizde ne edi? Alo. Alo. Ne ákelip edińiz, ájapa? Mına birewdiń mashinasın texpasportın alıp kelgen, áytewir. Dokument, raxmet, qapa bolmaysız. Al, bizde bes qatnasıwshı, dawam ettiremiz. Kettik, qánekey. Opa! Narına kózim tústi, sazına, naz, naz, nazına, ashıq boldım nazına, naz. Stop! Bukva O. Oraq degende keletin bukva O. O! O! Oho! All right, all right, ladies and gentlemen, welcome to Mr. Zeno's Crazy Saxophone. Oho! Ne ákeldińiz? Qoy, ay, bul endi oramal emes shıǵar endi. Mınaw ne? Bul hám oramal emes shıǵar endi, a? Ha, oramalǵa jatadı. Sizdiki? Mına eplep dokumentlestirgisi kelip atır, áytewir, oramaldı. Mınaw boladı. Raxmet, biz siz benen xoshlasamız. Aman bolıń, o, hámme oramal. Mınaw молодец, ana oyınshıq penen qosıp oramal ákelgen ǵoy, mına birden ekew, ha? Al, demek, dawam etemiz. Kettik. Kóylektiń sara, oynaǵanın qara, shashıń taram-tara, saǵınǵanda jaman. Stop! Qálegen bir súnnet etilgen balanı alıp kelip otırıw kerek. Súnnet etilgen bala. O, mına velosiped penen qopardı ǵoy. Yaq, nege deymen da, bir biysharanı velosipedten qulatıp, mına bir biysharanı oynap júrgen jaqtan alıp kelip deymen da. Áy, mında turǵan joq pa aldıńızda ekewi? Men bar emespen be jaqın jerden? Mında otır ǵo bir stol adam. Durıs pa, mısalı? Kim aytadı, bular súnnet etilmedi dep? Etilgen shıǵar endi. Kim kele almay qalǵan? Qudasha, qapa bolmaysız, biz siz benen xoshlasamız. Al, bizde úsh qatnasıwshı. Jiber, kettik, qánekey. Opa! Kóylektiń sara, oynaǵanın qara, shashıń taram-tara, saǵınǵanda jaman. Stop! Plastiktiń shegin tawıp qaytamız. Kettik, qánekey, plastiktiń shegi. Al, kimniń sońǵısına chek bolsa bersin. Demek, bizde finalǵa kim shıǵadı, kóremiz. Tez-tez ót, ót, bala, ót. Finalǵa! Máselen, mınaw прямо otırǵıshtı iyterip jiberdi ǵoy. Demek, biz siz benen xoshlasamız, молодец, finalistler. Oho, al, final, kettik, jiber muzıkanı. Opa, kúlgeniń, qız ba yaki bilmedim. Eń gúllegen shaǵıńda jaqsı boldı kórgenim. Stop! Asıqpaymız, kóp zat aytaman, jaqsılap tıńlap alıń. Kettik, qarań. 2 mıńlıq, 5 mıńlıq, 10 mıńlıq, 20 mıńlıq, 50 mıńlıq, bes túrli aqsha. Kettik, qánekey, kim birinshi bolıp keledi? Final finalday bolsın, tandırshıqay, aha. Finalda kim birinshi orındı aladı eken, kóremiz. Otıramız, otıramız, otıramız. Toqtap turıń, oy, mına ekewi bayıp qaldı ǵoy házir. Kimnen neshe som alǵanın bilmeydi al. Toqtap tur, tak, birinshi buyaq kep edi, buyaqtıkin kórip alayıq. Tak, sizdiki 2 mıńlıq bar, 5 mıńlıq bar, 10 mıńlıq bar, 20 mıńlıq qáne? 20 mıńlıq joq, 50 mıńlıq joq, túrge. Sizde 2 mıńlıq bar, 5 mıńlıq bar, 20 mıńlıq, 50 mıńlıq, 10 mıńlıq qayda? Bersheshi endi biyshara. Ha, bere ǵoy, endi paydası joq ǵoy, ha? Demek, biz siz benen xoshlasamız, raxmet. Al, búgingi oyınımızdıń pútkilley chempionı. Atımız kim edi? Qanlıgúl. Qanlıgúl, kim boladı ek? Muqashtıń qarındası. Molodec. Sawǵa qalsa tandırshıǵa ózlerimizge qalsın dep juwırǵan ekenseń ǵoy baǵanadan beri, ya? Mına biyshara qonaqlar alǵanda bolmay ma bul sawǵanı? Demek, aǵayinler, búgingi oyınımızdıń pútkilley chempionı óziniń shaqqanlıǵı, epshilligi menen usı jerge shekem jetip kelip, ózi menen shıqqan barlıq qarsılaslardı jeńip, chempion atanǵan Muqashtıń qarındası Qanlıgúlge bir qol shapalaq urıp qoyamız, aǵayinler. Raxmet. Raxmet. Endi asıqpay, ana aqshaların iyelerine ber. Qaytıp keletin aqsha ma, kelmeytin aqsha ma dep uwayımlap otır ǵoy biysharalar. Demek, húrmetli miymanlar, biz óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz búgingi oyınımızǵa qatnasqan bárshe qızlarımızǵa, jeńgelerimizge. Jáne bir márte bársheńizge toylar qutlı, múbárek bolsın deymiz. Al endi búgingi toyımızǵa arnayı miyman bolıp kelgen ájayıp jigitlerimiz bar. Yaǵnıy aytqanda, elimizdiń, xalqımızdıń usınday jaqsı kúnlerinde, toylarında xızmette bolıp, kishkene balajanlarımızdıń quwanıshına quwanısh úlesip júrgen ájayıp jigitlerimiz. Arnayı multfilm qaharmanları, Disney Show ayıwlarımız búgingi toyda xızmette, aǵayinler, marhamat, kútip alamız. Disney Show ayıwlar. Áne, sonnan soń nama alıp, toylar menen qutlap, oyın-zawıqlar baslaymız, aǵayinler. Marhamat, Disney Show ayıwları. Танцуют все! I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a. Спутник один, спутник луна. Зовёт за собой, зовёт, как всегда. Ala kózim oy, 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 qara kózim oy, oy. Ala kóz gel bari, hay, qara kóz gel bari. Ha, aha. Hop, qáne. Qol shapalaq urıp qoyamız, ázizler. Arnayı Disney shou ayıwlarımız xızmette. Demek, húrmetli miymanlar, kóldiń jarasıǵı ǵaz, toydıń jarasıǵı saz dep biz ájayıp sazlı sáwbetlerimizdi baslandıramız. Marhamat, toylar menen qutlıqlap nama alatuǵın miymanlar bolsa, ansamblde jigitlerimiz sizlerdiń xızmetlerińizde. Marhamat. Seni óziń bir yana. Raxmet, salamat bolsınlar. Sol ushın sál erterek aytıwımız kerek, húrmetli toy iyeleri, scenariyimizde mınanday zatlar bar dep. Demek, barlıq kishkentay balalardı bir men ortaǵa shaqırayın. Barlıq kishkentay balalarǵa arnalǵan sawǵa salam bar. Barlıq búgingi toyǵa kelgen kishkentay balalarımız, qızlarımız bolsa, hámme keleyik, kelemiz, qánekey. Hámme meniń qasıma keliń, ortaǵa kelemiz, aha. Keliń, barlıq kishkentay balalar, qızlar bolsa, keliń. Endi apalarıńız ház etip, endi ortanı qızdırıp oynap atırǵan waqıtta apalarıńızdı irke berdik. Keliń, kel, barlıq kishkentay balalar, qızlar, aha, kelemiz, hámmemiz, o. Poezddi bilemiz ba, poezddi? Poezd bolıp sapqa turayıqshı, mınanday bolıp. Kel, sen poezddiń aldı bol, kel. Hámme mınanıń izine er, bılay tursa, sırtqa shıǵıp ketemiz. Hámme mına artına ereyik, kel, o, kel, barlıq kishkentay balalar, qızlar bolsa, kel, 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 hámme poezd bolıp, uzın bolıp saplanıp alıń, aha. Kel, jáne bar ma? Jáne bar ma? Barlıq kishkentay balalar, qızlar, kelemiz, keliń sen. Aha, házir mına apanıń izine eresizler, usı apańız sizlerge sawǵa beredi, yaqshı ma? Koridorǵa alıp shıǵıp, asıqpay bólistirip bere beremiz. Kimge jetpey qalsa, obalı ózlerińizge al. Al, demek, muzıka, maestro, poezd júrip baratır. Kettik, qánekey. Bar, bar, sawǵalar, ket. Júr, ayda. Ayda. La, la, lambada, hásem áwen álem sharlaǵan. Biylep tańdana, mıń boralǵan birge. Raxmet. Al, raxmet. Kishkene balalarımızdı aparayıq, aǵayinler, arnayı toy iyeleriniń sawǵa salamları bar eken. Al, biz jáne de ájayıp saz-sáwbetlerimizdi dawam etemiz. Marhamat. Marhamat, qáne, Xalqabad Svyaz kollektivinen Quwattıń sorawları boyınsha qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Oyın-zawıqlarımızǵa bárshe miymanlarımızdı mirát etemiz, qáne. Xalqabad Svyaz kollektivi Quwat toyıńız benen qutlıqlaydı. Oynaǵanda aǵı meniń yaman, yaman sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań, ey! Shashıń seniń sulıw, sulıw, taram, taram. Oynaǵanda al meniń yaman, yaman sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań, ey! Júziń pisip turǵan shiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birde-aw. Júziń pisip turǵan-aw shiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birde-aw. Qáne, marhamat, Xalqabad Svyaz kollektivi Quwattıń sorawları boyınsha Quwat toyıńız benen qutlıqlaydı. Endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara, ey! Mine endi ahwalıma qara, qara, sen bolmasań qara júrek jara, jara, sulıw etip shashlarıńdı tara, qaramasań boldı endi bara, bara, ey! Júziń pisip turǵan shiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birde-aw. Júziń pisip turǵan-aw shiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birde-aw. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tor boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tor boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Búgin meniń kóńil kúyim, ey, tamasha. Jáne de Kamashtıń klasslası Jánibek aǵamızdıń sorawları boyınsha dawam ettiremiz. Sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Kamashtıń klasslası Jánibek aǵa toyıńız benen qutlıqlaydı. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Sulıw qızlar, qaydasıń, júrek seni ańsaday, altın jaqut taǵayın qollarıńa qanshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe, biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Qáne, Kamashtıń klasslası Jánibek aǵanıń atınan. Quwanıshlı kóńilmen atsınshı tek tańımız, usı ánge biyleyik, ráháttanıp janımız. Shın doslarım, qaydasıń, kóńilleriń jaynasın, shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Qayırlı, toyıńız benen qutlıqlaydı. Dos aytayıq endishe osındayday-ay, ákeshi bawır qosılǵanday-ay. Toylarıńız, aǵayin, qutlı bolsın-ay, óleń aytıp keteyin osındayday-ay. Kómmis quman-ay, otta turǵan-ay, aylanayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Shashıń súlder-ay, kóziń móldir-ay, óziń jaqqan otıńdı óziń sóndir-ay. Qáne, Muqashtıń jorası Qayrıllanıń sorawları boyınsha. Qayrılla, toyıńız benen qutlıqlaydı. Esik aldı mayda tal túpti bolsın-ay, qorańdaǵı sawınıń sútti bolsın-ay. Aylanayın kózińnen ashıp jumǵan-ay, shashıń súlder-ay, kóziń móldir-ay, óziń jaqqan otıńdı óziń sóndir-ay. Raxmet. Jáne de marhamat, qáne, Kamashtıń inisi Tólepbergen aǵamızdıń atınan jáne de qazaqsha qosıqlarımızdan dawam ettiremiz, qáne, marhamat. Kamashtıń inisi Tólepbergen aǵamız toyıńız benen qutlıqlaydı. Aq jeńgeshe, awmaysıń-aw anama, sen bolmasań toydıń sáni bola ma? Dál ózińdey maǵan jeńge sıylaǵan, Allam uzaq ǵumır bersin aǵama, aǵama, aǵama. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Aq jeńgeshe, 18 mıń ǵalamda, seni súygen baxıtlı ǵoy aǵam da. Hesh ármanım bolmas edi ózińde, ayday sulıw jan jolıqsa maǵan da, maǵan da, maǵan da. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Qáne, Kamashtıń inisi Tólepbergen aǵamızdıń atınan. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Jáne de oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, qáne. Islam Xoja minarı, kózini alar vıqarı. Házret Jalal qılar ey bútin áhli dúnyanı. Bir elması miywesi, shunnin sheker shiyvesi. Endi tez-tez kelesiz, dım-dım tutar xumarı. Keliń Xiywa kórmekke, yayrap oynap kúlmekke. Dairesi taq, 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 qayraqları qaq, qaq, qaq. Qars uradı qızları, barmaqları shaq, shaq, shaq. Dairesi taq, taq, ey, barmaqları shaq, shaq, ey. Oynamastan ilaj joq, lázgi bolsa, wah, wah, ey. Shegirmeli babaylar oynaydı paka-paka. Alla deydi mamaylar, xosh jaqadı qulaqqa. Kórseń kózge yaqshılı, ústinleri naqıshlı. Ustaları ishlegen tiyshede ka-ka-ka-ka. Keliń Xiywa kórmekke, qalasına kirmekke. Dairesi taq, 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 qayraqları qaq, qaq, qaq. Qars uradı qızları, barmaqları shaq, shaq, shaq. Dairesi taq, taq, ey, barmaqları shaq, shaq, ey. Oynamastan ilaj joq, lázgi bolsa, wah, wah, ey. Miyman bolıń arqayın, Xorezmdi bilmepsiz. Gúmme-bárek yemepsiz, bu dúnyaǵa kelmepsiz. Shıbıt ashıq janı, hár bir insannıń janı. Nurlı Nawayınıń baǵına háli siz bir kirmepsiz. Keliń Xiywa kórmekke, yayrap oynap kúlmekke. Dairesi taq, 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 qayraqları qaq, qaq. Qars uradı qızları, barmaqları shaq, shaq, shaq. Dairesi taq, taq, ey, barmaqları shaq, shaq, ey. Oynamastan ilaj joq, lázgi bolsa, wah, wah, ey. Ortaǵa kel, aǵayin, qarap qalma, oynańdar. Bul toy bolsın basqasha, oynap bir sát toylańdar. Ortaǵa kel, aǵayin, ırǵaq biyge boylańdar. Shań shıǵarıp biyleńiz, quwanıp. toydı toylańlar. Bir, eki, úsh, tórt, ayaq-qolıń talmasın. Usı toyda bul ánge biylemegen qalmasın. Bir, eki, úsh, tórt, ayaq-qolıń talmasın. Qalma shette qalay da, biylew kerek bul toyda. Biylemegen bul toyda ármanlarda qaladı, biylegenler bul toyda shadlanıp bir qaladı. Usı toyda Ráhimjan ásen ánge saladı. Ey, doslarım, biylep al, waqıt zulap baradı. Bir, eki, úsh, tórt, ayaq-qolıń talmasın. Usı toyda bul ánge biylemegen qalmasın. Bir, eki, úsh, tórt, ayaq-qolıń talmasın. Qalma shette qalay da, biylew kerek bul toyda. Usı toyǵa jıynalǵan jaslar men jaysańlar, ortaǵa kel, aǵayin, biyle qáne taysalmay. Sizler biylep turǵanda qalay turam án salmay? Sizler biylep turǵanda qalay turam án salmay? Bir, eki, úsh, tórt, ayaq-qolıń talmasın. Usı toyda bul ánge biylemegen qalmasın. Bir, eki, úsh, tórt, ayaq-qolıń talmasın. Qalma shette qalay da, biylew kerek bul toyda. Ikki qumni o'rtasi, bordir Xiva qalasi. Kecha-kunduz tinmaydi, ey, Komiljonni navosi. Mag'ribu mashriqqa yetar lazgisini sadosi. Bu ulusning insonlari kuy-qo'shiqni gadosi. Jimbir, jimbirdatar, yurakni jimbirdatar. O'yna, men ilojim yo'q, tanangni qaltiratar. Jimbir, jimbirdatar, yurakni jimbirdatar. O'yna, men ilojim yo'q, tanangni qaltiratar. Men ózińmen baxıtlı bolamen, ya, ya, ya. Qaynasın jan dúnya, sayrasın án dúnya, sen barda keń dúnya, sen joqta tar dúnya. Ǵashıqlar bolayıq, eshkimge, eshkimge bolmaǵan áńgime. Tát-tárıw máńgige. Bir qarasam, 40-tay jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Ey, bir qarasam, 40-tay jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Basqan izime túr-túrli gúller shashadı. Dayrektime azanlı-kesh muhabbat ashadı. E, dayrektime azanlı-kesh muhabbat ashadı. Láp, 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 lábike sadan basqa jerge tiymegen. Taza qızdan muhabbat ne, ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábike sadan basqa jerge tiymegen. Taza qızdan muhabbat ne, ne ekenin bilmegen. Kóylegimniń reńi qızıl, qızıl, qırmızı. Ushıramadı gázin basa. Ármanıma jetsem boldı, saǵındım sol joldı, yarım boldı, yarım boldı. Ayazlı kúnlerde kútseń dońmaysań, qarańǵı túnlerde kútkende sen ǵıysań. Saǵan jetsem boldı, saǵındım shu joldı, yarım boldı, yarım boldı. Kel, kel, yarım, kel, yarım, oylaǵanım sen, yarım. Sennen basqa hesh kim joq, qolıńdı ber, kel, yarım. Gel, gel, yarım, gel, yarım, oylaǵanıń men, yarım. Mennen basqa hesh kim joq, qádirimdi bil, yarım. Qáne, marhamat, quda-qudaǵaylarımız, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Qaychaman ambari, qaysi makon sarvari? Feruza yoqutmisan, ey, qaysi kon gavhari? Sańa banda bolıp tur husn áleminde bári. Óziń saldıń qalbıma, ketpe kózimnen nari. Kimni sever yarısań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Kóńlim boldı biyqarar, seni kórip, ey málek. Aslıńdı bayan áyle, etme jolıńda hálek. Qaydan keldiń yanıma, bergil ózińnen dárek. Bánt áylediń nazıńa, qıynınan shıqtı júrek. Kimni sever yarısań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Xosh xirat áylediń, ey, tashna qılıp qanıma. Ya kistem kórgizip, ey, azap berip janıma. Ya múriwet salıp, rám áyle ahwalıma. Gáptar tawısmaydı, qádem basıp yanıma. Kimni sever yarısań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Bálent tawlar basında appaq-appaq qar eken. Júzińdegi qıp-qızıl, ey, alma kabi nar eken. Ikki qanatı háybat, kákilleriń bar eken. Kóksińdegi diymeli jup qosha anar eken. Kimni sever yarısań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq. Qáne, marhamat, Zarapshannıń ájesi Mariyash apamız, Qazaqstannan kelgen miymanımız Mariyash apamız toyıńız benen qutlıqlap atırıptı. Marhamat, oyın-zawıqlarımızǵa. Esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Saǵınıp qalsın deyseń be, zarıǵıp qalsın deyseń be? Qamı Jalıǵıp qalsın deyseń be, jalıǵıp qalsın deyseń be? Hálde meniń júregimdi awırıp qalsın deyseń be? Júregińniń esigin qaǵıp turman ash-ash, bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas-bas. Tógilmesin monshaq bop kózlerińnen jas-jas. Artıq kóremen seni ózge gúlden ras-ras. Qáne, Zarapshannıń Qazaqstannan kelgen ájesi Mariyash apamızdıń atınan. Bilmedim ne utıldım, bilmedim ne uttım men. Mende qanday bar gúna, baǵalay bil bardı da. Men taǵı da kep turmın júregińniń aldına. Júregińniń esigin qaǵıp turmın ash-ash, bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas-bas. Júregińniń esigin qaǵıp turmın ash-ash, bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas-bas. Shektediń-ay, shektediń, kóp sınayın dep ediń, baǵalayın dep edim, sen baǵama jetpediń. Mende qanday bar gúna, baǵalay bil bardı da. Men taǵı da kep turmın júregińniń aldına. Júregińniń esigin qaǵıp turmın ash-ash, bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas-bas. Tógilmesin monshaq bop kózlerińnen jas-jas. Artıq kóremen seni ózge gúlden ras-ras. Júregińniń esigin qaǵıp turmın ash-ash, ash. Qaysı pálek burjınıń meri pir ánwarsań, qaysı sádep dúrjiniń gáwhar sháhwarsań, qaysı Hóten Áwsın napayı tatarsań, qaysı chámenzardıń nanayı gúlnarsań? Sóyle mańa, ey sánem, kimdi súyer yarsań? Ala kóz, áy qara kóz, ala kóz, áy qara kóz, boy, boy. Qámetińe bándedur baǵ-ı sárwi rawan, lálelerdey ráshk edin, ey, ǵuncha erur barda. Chunki chaman sende Oynap atır da. Mınaw keldi ǵoy, áne, artında Aysha. Al, dayı, berman kel. Ay, dayı, otır mına jaqqa, berman kel. Al, material bermedińiz ba? Mınaw ne? Anaw úyiń aldın tamashanı shayǵa deyin. Úyge alıp ketseń, orap qoy. Mınaw kórpe mınaw. E, mına ekewi sıymaydı ǵoy mına. Isırıp-ısırıp shıǵarıp taslaytuǵın shıǵar mınanı. Berip atır.